for better and for worse, in richer and in poorer, in sickness and in health, till death do us part. Kastoy iti maaddaan iti asawa, partner in life abako na. Uray iti negosyo, agkadkadwa kay tulatta. Daytoy ni Tata Romeo Sanchez, iti Barangay Nalvo, Santa Maria, Ilocos Sur. Ti negosyo da ket agar aramid, kay nagpinpinta ti krus a para kadagiti pimusayen. Ngem, kasano nga ron no ti asawa makaduam, iti daytoy a negosyo ket pimusayen. Naamuan tayo a pimusay laeng iti nabit, iti asawa ni Tata Romeo, ket itan, awan ti kabadangan na, nga agaramid pa iti crepe paper flowers, kadagiti pimusay. May samatso ng fisherman. Katan, unexpected di pa nakatay ni auntie. So nga ko. Then before that one, danda ni Kwan Abale, Konami, agkwa kami ata, awang mati G Cruz, kasi G Cruz mo talaga, no, dati mamatay ko, adalata maaramid. Same that ako, suna talaga ti mga ramid lang, aw mo sa bali, aw mo makamu, aw mo ti makamung agpinta. Then so, ang akasta ko namin kanya, anya aramido. Sila parang adamot lagdati sa talaga nga nasa itirit nana. So nga di, kunada talaga kot ag niwiwing paiser ta, talaga nga kuha kunana. So nga kunana mo, alam ko awang mo ti choice na, di siya kun alatan kunana. Kuna ni Ma'am Valerie, nga idi ang nakita da ni Tata Romeo nga arig na agsangiten. Ket saan dan ang nalapdan tinagluwa. Habang ajay aramidin na asang sangit ng kata. Makitak talaga di talaga di kuha na dagsin matibarukong ng mga suna mismo yung mga rami di kursi asawa na. Naamuan ni ijay lugar da nga Ilocos Sur ket nabayagi na kastoy ti trabaho ni Tata Romeo ken ti asawa na agingga nga adda iti nakatulad. Talaga nga suna amin nga aming minantay kas jay. Suna ti pagpapaaramidan da. Since nga awanak pay talaga kat iso ti brada nga aramidan day jay ajigar aramid ti kuha krus ti minantay. Crepe paper flower. No dati amumon nga na tayo mapanlatan antik day na tayo panlatay aramidan na amin suda. So nga damot ti nakatulad day jay ayun panagarami ti crepe paper flower. Nyaramidan data kasi garod makita da nga wanti may pabalon kanyan. Kabayatan na, inkari ni Ma'am Valerie, nga ipaay damit ti umno at tulong kay ni Tata Romeo. Da kami matlatang ako, tumulong kanya na. So, una damat pa lang kanya anak na talo. But, si kami talaga duduwad ang kabalay. Dati may isang anak na nga, Gino, dyan nga ko natilatan ka special child nga balay na. Makatulong matpahila ang kanya na. In the sense nga, we're 71 years old na. Ang damat ko. Trabaho. Natpi kami lang para kanya na. Iti daytoy abiyag. Kasapulan nga ibuhos tayo, tipudpudno nga ayat, ken kinasaya at tipada tayo at tao. Daytoy ti hashtag trending report tayo, NTI2, News Portal Ilocos. Daytoy adamag, ket isagsagot kada kayo ni Mrs. Aida Ganotisi Alexander ti Hawaii, ken Jasmine Salohalo iti Barangay 20, San Pablo, San Nicolas.